Wel, Iwan, nes i ddeud wrsos dwytha, ar ôl y gem sychad dwytha, bod Rhuthun am rhoi gem yn ei heno. Mi nath nhw. Do, chwarae teg iddyn nhw. Ma nhw'n hogia lleol, ffrindiau, a ma nhw'n gweithio'n galad i gilydd. So, nes i ofyn am work rate gyn hogia ni, especially yn yr hanner cyntaf lle, ma nhw wedi wneud o, a obviously mae gen ni quality yn y squad sy'n mynd i sgorio'r goals arthur ni fatha free kick neithyn. Dwi'n meddwl, sa'n am un keeper i dalu. Mae Daz di tynnu wbeth allan o ddim byd, a mae Brisi di gorffan i off, so hapus i Brisi gael ar y score sheet eto. A Nathan di gorffselio'r gêm i ni, so ia, hapus, really hapus, a mae'r hogiau'n heiddi gringo i top y brig gwan. Ia, mae'n neis bod ni top wan, dyddiad y cynnar ydi wrth gwrs da, ond tro gyntaf ni fod top tymor yma. Mae hwnna rhaid hwp i pawb, dydy? Yndi, mae'n rhaid hwp i pawb. Dych chi'n gweld, dwi'n meddwl bod pobl yn sylweddoli resources erbyn ar budgets, a gallu, in theory, da ni'n fod i giro'r lig efo resources gyda nhw, ond be dwi'n wybod ydy y cymeriad gyda ni yn y stafell newid na peth dwytha, nes i ddeithio nhw cym dallan oedd, o gynnau 8 o'r starting 11 na hen yma, oedd yn cofio'r domestic licence failure gathon ni 2 blynedd yn ôl. So, iwsio hynna fel incentive, achos gobeithio wan, os da ni gyrraedd y top o league, da ni'n mynd i adael o fynd, da ni isio cyrraedd y Welsh Premier, mae'r squad isio cyrraedd y Welsh Premier, ac os dyn nhw'n cario ymlaen efo'r work rate, y cymeriad, y calon fel maen nhw wedi gwneud hyn yma, dwi'n siŵr fyddwn ni mewn i season special a gobeithio fydd y cofri armi'n rhan mawr ohono fo fyd. Wel, nath oedd i cynrwgio trwy fyny hynna conditions, oedd i reit anodd daeth? Oedd i reit anodd, weithiau da chi'n gorau cwffio yn erbyn y conditions, a wedyn pan da chi'n trio chwarae ar y ffwtsbol, da ni'n chwarae, mae'r bel yn cael ei dalu fyny yn y gwynt, pan da ni'n gwneud y switch y play, ond just y second ball, sy'n efo cef bach yn colossal yn gael cael, o'n i'n meddwl bod Rhys Roberts yn outstanding yn cefn, a o'na individual performances da fel Joe Williams ag ati eto hen yma, felly ma' nhw'n heiddi fod ar top league, dos am doubt am hynna. Fel arfer, da ni siarad am pwy sydd wedi sgorio lle rwy'n di sgorio gol a hat-trick, beth bynnag, ond byswn i'n licio pwysleisio hynno ar canolbwyntio ddim bach hynno ar y defence, clean sheet i Alex, mae'n meddwl os ydy. Yndi, dych chi'n gwybod, da ni di newid formation tymor yma, obviously, i'r 3-4-1-2 yma, ond da ni chwarae lopsided, so mae'n job i'r opposition weithio allan, ond pan mae gennych chi Rhys, sydd o'n i'n meddwl bod cicio'r keeper Rhuthun hyn yma'n ffantastig, a mae Rhys dwi'n meddwl bod wedi colli header, dwi'n wedi colli scrap. A wedyn, da ni'n gweithio lot ar y ddau, left centre half a right centre half, yn cyfro rownd ar 45 degree angle fel 2 sweeper yn hytrach na un. A mae'n gweithio, mae'n clicio, a wedyn pan gennych chi Brookwell fel outlet ar un ochr, a Joe Williams ar ochr arall. Da ni'n berig, wedyn, mae obviously roi gadael ni chwarae da efo yn y ffrynt, ond fel da chi dweud, nathon ni dynnu fyny pan oedden ni'n colli bel yn cefn, a cael gaps, a mae'r clean sheets just mor bleserus ar 3 gol da ni'n di sgorio. No, a beth di'r plan o wan i disadwn? Mae gennym ni 2 o Knox, a gennym ni Gaz Edwards efo Knox, so fe rai ni monitro fo. Obviously, mae Jay Gibbs dal yn suspended, so rapio nhw'n cotton wool chydig bach, ond fod ar eu cefna nhw dal efo negeseuon ar y grŵp ag ati, a jyst neud siŵr bod nhw'n gwneud y pethau iawn, achos dwi wedi gofyn am 4 win o'r 4 home game o gynnu ni ar y bounce ar ôl Rhyl. Da ni just iawn yna rwan, a obviously mi gynnu Queen's Park, da ni'n gwybod llawer amdano nhw, ond os da ni'n mynd i chwarae fel nathon ni heddiw ma, fel da ni wedi gwneud yn y 3 game dwytha, we're on to a good one. Gret, diolch, Iwan, da iawn, Sena. Dim problem, diolch.